Sepi ya, Pan, warungnya. Kagak ada pelanggan yang datang. Assalamualaikum. Salam. Waduh, Pok. Tugas beracun nongol lagi aja. Sungguh terlalu, Pok Fatimah. Mau ngapain lo kemari? Kagak, Pok. Lagian, Pok, liatin dari tadi bengong mulu siang-siang begini. Tahu. Allah berfirman, Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Yang artinya, Allah tidak akan mengubah nasib seseorang jika orang itu tidak mengubah nasibnya sendiri. Jadi, nasib tergantung pada diri kita sendiri. Cukup sekian dari saya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih ya, ini keponakannya Pak Ustadz. Gimana ya? Pinter nggak? Nah, namanya si Fadil. Dia ini masih mondok di pesantren. Harapan gue nih sama lo pade, ya, supaya besok-besok lu pinter ceramahnya kayak si Fadil. Sekarang kalau ada yang mau nanya sama Fadil, silakan. Siti mau nanya dong, Pak Ustadz. Nah, nanya yang bener, Ti, ya. Dil, tipe cewek favorit tuh yang kayak gimana? Capek deh. Yang lincah tapi imut kayak si Siti, atau yang kalem tapi nyebelin kayak si Ipe? Ya elah, si Siti dasar demek lu kalau nanya nggak pernah genah. Udah deh, kita cuekin aja deh si Siti ya. Kita lanjutin ya, kita belajar ilmu tajwid. Gara-gara gue pakai serban ini. Ih, Siti. Jadi gara-gara lo pakai serban itu. Ya, gue rasa sih begitu. Emangnya lo dapet dari mana sih? Ya sorban dari Ustadz Rosid, guru gue di pondokan. Gue dibeliin waktu Ustadz Rosid pergi haji. Terus gara-gara sorban ini, gue disuka sama orang-orang. Mana mungkin sorban Mekah kayak gitu bisa bikin lu disukain orang? Di Tanah Abang gituan tuh banyak. Udah cabut dah. Ti, buruan. Tahu ah. Astagfirullahaladzim. Masya Allah, lu keponakannya Ustadz Somad ya? Ih, cakep bener sih lo. Iya, pakai sorban begini udah kayak Ustadz beneran aja lu. Ganteng banget lu, ya Allah. Gue lagi bunting nih, moga anak gue kayak lo ya. Yuk, ya, ya, ya. Del, Tong boleh minta kagak sorban lo? Ya, Tong, gue cuma punya satu. Tapi kalau lo mau minjem sih, gak apa-apa. Untuk sementara, gue nginep di rumah Cang Somad. Dil, gimana kalau kita tukeran aja, Dil? Jadi, Entong pakai sorban lo sama peci lo, lo pakai peci sama sarung Entong, gimana? Enggak? Boleh? Nah, saya pegang dulu. Entong. Dah. Tong, ayo pergi dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Ya. Jangan-jangan bener kata si Fadil. Kalau yang pakai sorban itu tuh bisa jadi pinter. Iya, Bos. Buktinya si Fadil pinter ceramah. Iya, iya Bos. Udah gitu, mukanya si Fadil tuh bercahaya banget. Jadi ngejreng. Udah gitu tambah ganteng lagi. Demak. Lu itu gimana sih? Mau aja dionon-ononin sama si Fadil. Bocah-bocah, lu pada ngeliat si Ipe nggak anak gue? Ipe lagi main sama Entong. Iya. Apa? Tadi pas pulang ngaji, begini Pak, begini. Gini, tadi pas pulang ngaji, si Entong udah ayah kasih tahu jangan pernah main sama si Ipe. Tapi dia malah nantangin Polela. Dia bilang apa? Gini katanya, Polela itu kagak ada apa-apanya. Sekali tiup langsung mental. Nantang gue dia. Hah? Tantangin dong. Mamanya mau kemana? Apa-apa? Udah. Rasain tuh Entong. Bakalan habis dia digebukin sama Polela. Yuk, kita ke rumah. Tong. Tong! Ngajar! Tong! Haji ya? Iya, Pok. Kalau Lela mau kemana? Tadinya sih pengen jemput Ipe. Cuman kalau udah pulang sama Entong, ya udah kagak nape. Cuman Polela takut aja ntar digodain sama si Memet nih anaknya si Jenup. Mayu, tapi ngomong-ngomong nggak ganteng ya. Kasih duit bakal jajan. Oh iya, anak duit kali ya. Cukup bagus. Main ke sana. Assalamualaikum. Salam. Iya, dadah. Hati-hati ya. Iya. Ucuk. Lah. Kan gue mau maki-maki dia, kurang ajar bawa anak gue. Kok gue jadi lumer begini? Aduh, Mak Ayo. Kenapa lu? Ah, lu sok kaya, udah kagak punya duit, pakai ngasih-ngasih duit. Sepi ya, Pan, warungnya. Kagak ada pelanggan yang datang. Assalamualaikum. Salam. Waduh, Pok. Tugas beracun nongol lagi aja. Sungguh terlalu, Pok Fatimah. Mau ngapain lo kemari? Kagak, Pok. Lagian, Pok, liatin dari tadi bengong mulu siang-siang begini. Tahu. Pasti lagi mikirin Bang Salim. Bermuram diri. Heran lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pulang kan aja. Mak, warung kita kok kotor gini sih, Mak? Ingat, Mak, an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu sebagian dari iman, Mak. Mak, Mak mau nggak disebut orang beriman? Kalau Mak mau, harus jaga lingkungan kita, Mak. Lagian juga kalau misalnya warung kita kotor, nggak ada yang mau beli, Mak. Lu Tong, pulang aja jadi pinter cerameh. Mau udah ngebersihin, tapi ada biang kerok no dateng dua gangguin mak mulu. Bang Salim, nggak boleh deket-deket sama Mak. Soalnya Emak itu bukan muhrimnya Bang Salim. Ya ilah, Tong. Lagian lu kesambet setan apaan sih? Siang-siang begini nyeramain Bang Salim, mentang-mentang pakai korban. Sorban. Sorban. Duluin gue. Tong, ngomong-ngomong peci lu kemana? Ada kok, Mak. Entang cuma tuker pakai sama si Fadil. Keponakannya Pak Ustadz Somad. Oh, kagak nape-nape. Lu tetap ganteng kok pakai begituan. Lagian lu jadi pinter ceramah gara-gara lu pakai sorban. Emak juga paling suka kalau ngeliat laki-laki pakai sorban, jadi tambah ganteng, ame tambah wibawa gitu. Jadi, Fatime lebih suka lihat lelaki pakai sorban. Wah, kalau gitu gue mesti pakai sorban juga nih, biar dia jatuh cinta sama gue. Pergi kagak? Gue sapu nih nanti. Lah, kita disamain sama sampah. Iya. Mana sih itu si Fadil tuh? Ah, gue udah cari ke sono kemarin nggak ada juga tuh anak. Nongol kayak batang hidungnya. Masya Allah. Bener nih. Nah, itu dia tuh anak tuh. Fadil, sini. Cang, ada apaan, Cang? Ada apaan? Bikin Cang bingung aja lu. Lu dari mana aja sih? Gue capek nih nyariin lo ke sono kemarin nggak ketemu juga. Itu sorban kemana lagi? Aye tuh keren, Cang. Selama Aye masih di sini, biarin aja sih Entong pakai sorban Aye. Dia bilang sih dia pengen pinter sama kayak Aye. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kalau Entong mah nggak apa-apa, lo pinjemin aja ya. Dia anak baik. Selamat. Pak Sabar. Gue nggak mau salaman dulu, pray dulu, ya. Gue nggak mau salaman. Lu nih kemana aja? Jam segini lu masih keluyuran sama Sintong. Lu nih pasti ada maksudnya. PDKT sama Entong kan? Lu mau saingan sama gua lu? Gimana sih Pak Sabar? Istighfar. Lihat nih, ini di samping aja siapa? Sintong bukan? Iya. Siapa itu dia? Iya, maaf. Gue pikir Sintong habis pecinya sama. Pecinya sama, peci banyak di Tanah Abang. Kalau gitu gue balik dulu. Gue tunggu di rumah ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Cang. Jeblak banget. Aye main di rumah Entong ya. Sekalian nungguin Cang ngajar ngaji. Karena apa nih? Hujan ini. Ntar lu pilek gimana? Yaudah sana deh. Jangan lama-lama lu mainnya lu, ya. Iya, Assalamualaikum. Tong, Topan, Bapak Dime, ayo pulang dulu ya. Takut dicariin sama Cang Somad. Ya udah, hati-hati ya di jalan ya. Iya, Mpok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Tong, Gitu. Waalaikumsalam, Pak.